Mejuah-juah man banta kerina, Moria GBKP, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Jumpa ka kita i bas bahan PA Morianta, Minggu tanggal 7 seh 13 Juni 2020. I ja ogenta Efesus 5 ayat 15 seh 20. Alu tema terbeluh makeken waktu. Tujun gelah Moria meteh perpulungen Efesus terlale-lale i bas makeken kesempaten si lit. Bage pe ngasup Moria makeken ras ngergai waktu si mehuli. Kuogeken Kata Dibata man banta i bas wari enda, erpalasken Efesus 5 ayat 15 seh 20, bagenda nina Kata Dibata. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu. Tapi demi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam, alu make masmur, ende-enden pujin, dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem pengataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Si bagenda Kata Dibata si jadi perenungen man banta, kerina Moria. Arapen maka kita sehat-sehat i bas kerina kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, i bas perjumpanta wari enda, lit nina si ngataken, "Orang yang mempergunakan waktu dengan baik, maka dia akan kelebihan waktu. Tapi orang yang tidak mempergunakan waktu dengan baik, maka dia akan kekurangan waktu." Engkai maka bage? Kalak si la mpergunaken waktuna alu mehuli, enda terlale-lale lalap i bas geluhna, maka dia cenderung kekurangan waktu. Pagi, pagi, lit lalap waktu, tetapi dia pasti kekurangan waktu. Senina Moria, lit dua pengertin waktu, e me si pemena ngerana kerna kronos. Adi kronos enda, waktu itu selalu ada. Wari Minggu tanggal 7 Juni pasti selalu ada. Tetap ada. Enda waktu yang selalu kita jalani dalam kehidupan kita. Dan itu pasti kita alami terus. Lit lalap. Wari Senen tetap lit. Bulan Januari tetap lit. Endam si man dalanen i bas geluhta erpalasken kronos. Si peduaken e me kairos. Waktu itu dalam pengertian kairos enda waktu yang sudah lewat. Tanggal 7 Juni 2019 itu sudah lewat dan tidak akan pernah bisa kita ulang kembali. Dan tanggal 7 Juni 2020 akan kita lalui dan tidak akan pernah kita alami kembali. Pengertian kairos sudah lewat, tetapi tidak bisa kita ulangi kembali. Kairos enda e me ngerana kerna kesempaten. Jadi, selagi Tuhan masih memberikan kesempatan, uga kita makekensa i bas geluhta. Endam pengertian kairos, terbeluh makeken waktu, temanta wari enda si jadi perenungen man banta Moria GBKP. Kita menghadapi industri 4.0, semakin berkembang genduari IT. IT e harus enggo sipergunaken, sangat mempengaruhi kehidupan setiap orang. Terlebih-lebih dalam situasinta genduari, kita banci jumpa arah online, arah live streaming RPA, enda erkiteken IT, informasi teknologi. Janah persaingan akan semakin ketat. Lanai jelma ngenca genduari si jadi persaingen, saingen i bas ndatken pendahin. Robot pe genduari enggo saingen. Robot pe genduari enggo jadi warga negara. Robot Sophie si menjadi warga Uni Soviet. Enda me bas perkembangan 4.0 enda. E maka senina-senina Moria, kalau kita melihat dulu ya, adi ngerana kita kerna dulu, mungkin hanya di film-film kita bisa melihat perang virus. Tapi genduari, kita sudah melihat langsung dalam kehidupan kita. Nyata genduari si man alanken, janah ise pe kita i babo doni enda tidak pernah memprediksi apa yang bakal terjadi dalam hidup kita. E maka, payo kal si nikataken Kairos enda ndai, pergunakenlah waktu selagi Tuhan masih berikan kesempatan. Virus yang tidak pernah kelihatan tetapi man kebiarenken jutaan jelma, miliar jelma i babo doni enda. Tapi senina-senina Moria si kukelengi kerina, Tuhan kita yang tidak pernah kelihatan itu selalu memelihara kehidupan kita. Kataken amin bas pusuhta sekalak-sekalak. Tuhan kita yang tidak kelihatan itu selalu memelihara kehidupan kita. E maka, kai si nialami kita paksa genduari enda? Enda penyelesaiannya adalah dalam tanda kutip waktu. Proses menuju new normal life, di mana kita harus berani berubah. Berani berubah. E maka harus kita mampu mengubahkan pemikiran kita, change your mind. Pemikiran-pemikiranta. Banci kita er-PA genduari, jumpa ras temanta arah PA online, jumpa ras temanta arah Zoom meeting, jumpa ras temanta er-PA arah live streaming. Enda me harus iubah caranta adi mbarenda banci kita pulung je kerina. Adi genduari, enda si harus sihadapi. Harus berani berubah. Perubahan enda si pepayo i bas kegeluhenta, melala kal keluarga, adi nai ya, si pepayo, melala denga kal kita reh ku rumah kalimbubuta, si baba manuk, beras mbaru, si potong i je, tandana lit rejekinta. Tapi genduari erkiteken kesibuken jelma si e lanai silakoken. Kerja tahun ki rumah ki rumah, budaya kekerabatan, enda si lalui e, si bentasi e, si nanami e. Janah prosesna genduari, adi si pepayo, si kerina enggo kurang. Erkiteken kai jelma melala kita enda genduari enggo serba instan. Pangan pe instan, si larisna genduari makanan-makanan instan. E maka pikiren jelma pe genduari enggo instan. La ujian, lulus atena. La ia erdahin dan duit atena, e maka la ia mbiar korupsi. La ngasup ngalaken tantangan, solusina bunuh diri, e me instan ndai kerina. Jadi senina-senina Moria, enda me i bas kegeluhenta si pepayo. Aku adi kuperdiateken bandu, jelma enda genduari, perban instan kerina, ngerana pe lanai erkesehen. Erturang pe ia, "Uga beritandu, Tur?" nina. Ku ja kam e, Bul, nina man bulangna. Kil, surung kita engkawil ndai, nina. Surung men, nina ka si bengkila. Baba ibana, ku gereja pe bage, i gereja pe enggo ndilo pandita pe, pen lanai erkesehen. E maka lit ka genduari dahndu, ndilo pertua pe ia per, nina ka. La erkesehen nari. E maka senina-senina Moria, kesibuken-kesibuken jelma erbahansa komunikasi i bas jabu pe genduari enggo erurakna. Jarak semakin jauh di antara orang-orang yang dekat dengan kita. Enda me situasi genduari. E maka i bas PA-nta sendah, ibabai kita ngasup memanage waktu si nibereken Dibata. Selagi Tuhan masih memberikan kesempatan, berikan yang terbaik, berikan the best. Erkai pe kita dahndu, siberekenlah si mehulina. Erkai pe kita, berikan selalu yang terbaik. Enda i bas kegeluhenta, ciremta pe yang terbaik. Semualah yang terbaik. Adi jadi pengurus Moria kita, mari sibereken, siwarisken warisan yang terbaik man teman-temanta yang bakal menerusken pendahinta. Adi sipepayo senina Moria, i bas renungenta enda, Paulus lit 3 tahun dekahna ia melayani i Epesus. E maka luar biasa situhuna penandai Paulus kerna perpulungen Epesus seh bagesna. Biak ras perbahanen-perbahanen perpulungen i Epesus iangkana tangkas idahna alu matana jine. E maka sangat menarik man bangku ketika Paulus berada di penjara, ia nulisken surat man perpulungen i Epesus enda. Kadang-kadang kita i bas pergumulan, la kap kita pang bagi Paulus enda nehken pergegeh man temanta ketika kita dalam pergumulan. Selalu dalam pemikiran kita, "Aku pe paksana man sampaten genduari." Tapi Paulus la bage, komitmenna ketika dia di dalam kiniseran pe, dia mampu memberikan kekuatan. Ini satu hal yang luar biasa. E si perlu si jadi komitmenta Moria GBKP. Jangan selalu cenderung melihat kekurangan-kekurangan kita. Dalam penderitaan, dalam tantangan, mari sipepayo bahwa banyak berkat-berkat Tuhan yang diberikan bagi kita. E maka, kai si banci sibereken man kalak si deban si mehulina. I bas paksa si e, Paulus ngidah maka lit Dewi Artemis, kuilna enda ingan ersembah man Dewi Artemis enda, dewi dewa-dewa Baal. E maka terjadi situhuna bas perpulungen Epesus enda dualisme kiniteken. Tek ia man Tuhan Jesus, tapi tek ka ia man Dewi Artemis. Iidah Paulus maka i ja terjadi i bas paksa si e, i kuil Dewi Artemis enda terjadi persundalan suci, perzinahan, pelacuran. Enda me si terjadi, senina-senina Moria. Aku kembali dahndu ketika kurenungken enda, kuinget ka mulihi kerna tesisku, i ja aku nggar-gari ntah pe meneliti paksa ndungi S2-ngku, e me kerna mendampingi istri-istri yang suaminya berselingkuh. Ketika aku meneliti, kenapa suami-suami banyak berselingkuh, 80% di situ kutemukan arah pendampingan-pendampingan bahwa orang yang tidak setia kepada Tuhan pasti tidak setia kepada pasangannya. 80% e. Orang yang suka berdukun-dukun, nungkun ku dukun, ertambar ku dukun, itu konsekuensinya tidak setia kepada Tuhan, pasti tidak setia kepada pasangan. 80%. Enda sada si enggo terbukti. E maka jelas senina-senina Moria, arah kai si idah Paulus enda nembah ku Dewi Artemis enda, dampaknya adalah persundalan si jenda i kuil Dewi Artemis. E maka si pepayo i bas kitab Epesus enda, Paulus la bagi biasana surat-suratna. Adi bas Epesus enda melala kal ia ngerana kerna telu huruf OLA, ola. Ola. Bas renungenta enda ndai saja lit piga-piga kali ola kam mabuk ibahan anggur. Enda tegas kal ikataken Paulus, "Ola kam nggeluh bagi kalak motu, pergunaken kesempaten si lit i bas kam alu mehuli. Ola bodoh, tapi megermetlah kai si ngena ate Tuhan gelah idalankenndu." Tetap kata ola isingetken i jenda erkiteken rusurna bangsa ntah pe perpulungen Epesus enda ngelakoken perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan. Pergunakenlah waktu alu mehuli, ngelakoken perbahanen si la mehuli, ula bagi kalak motu. Enda jelas kal tangkas ikataken Paulus. La ia merhat. Adi kalak motu biasana dandu, la ia merhat iajarken ras ipersingeti. Erkiteken kai? Lalap iakapna ia si benarna. Padahal e merugiken dirina. Adi kita siakap si beluhna, la kita merhat ngaloken masuken i bas kalak si deban nari, enda ngerugiken kita, desken kalak motu ndai, la ia merhat ngergai kata Dibata. Yakin aku kita si megiken ras RPA Moria i bas minggu enda kerina kalak si pentar makeken waktu. Erkiteken kalak motu la ia merhat ngergai kata Dibata. Begikenna, la pakekenna. Pergunakenlah kesempaten si lit alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Enda tangkas ikataken Paulus man banta, "Ola sia-siaken kegeluhenta si kentisik enda alu hal-hal menikmati hal si la mehuli, si ncedaken kegeluhenta, kesenangen si kentisik enda ngenca." Tapi senina-senina Moria si kukelengi, nina firman Tuhan, "Ola tertaren-taren. Bahanlah i bas kegeluhenta enda kegeluhen si ernanam." Ernanam kegeluhenta. Yesus tidak pernah kampanye mengatakan, "Pilih saya sebagai juru selamat," sampai hari ini, tetapi pengikut-pengikutnya luar biasa banyaknya. Kenapa? Erkiteken kai? Geluhna ernanam man kalak si deban. Yesus 33 tahun ngenca nggeluh bas doni enda, tapi geluhna ernanam man kerina jelma. Si jadi perenungen man banta kerina kekelengen ni Tuhan, enggo nge kegeluhenta enda ernanam? Mari gargari dirinta. Adi kegeluhenta perayakenta terjeng doni ngenca, maka kita mesiliahna. Itu firman Tuhan, bukan kata saya. Ini firman Tuhan. Isilah kegeluhenta enda alu hal-hal si mehuli. Kai pe pendahinta, berikan the best si mehulina. I bas waktunta si genduari enda, kejahaten reh buena. Penipuan reh erbage-bage cara man banta. Kekerasen reh buena. Perselingkuhan merajalela. Covid terjadi, tapi perselingkuhan tetap denga terjadi. Tapi Moria GBKP tetaplah komitmen kita ngelakoken si mehuli bas geluhta. Metenget, megermet, enda temanta, tahunenta, tahun 2020 enda, Moria GBKP harus lebih metenget, harus lebih megermet makeken kesempaten si nibereken Tuhan man banta. Hargai waktu si nibereken Tuhan, si lit denga. Orang yang sanggup menghargai dirinya pasti sanggup menghargai orang lain i bas kegeluhenta enda. Maka, mari kita hargai hidup kita yang diberikan Tuhan. Kegeluhen si ibereken Tuhan, kesempaten si nibereken Tuhan, mari kita menghargainya. Nyata i bas kegeluhenta genduari, melala kita la ngergai waktu. I bas kegiaten-kegiatenta Moria si nikukelengi, buen denga kita ngergai kalak si langa reh asangken kalak si enggo reh. Tidak tepat waktu, terlebih Moria GBKP. Melala denga kita langa tepat waktu i bas ndahiken dahin-dahin RPA, kegiatan-kegiatan Moria dengan alasan-alasan klasik. Ia maklum kam pandita, bage denga kami, bage denga kita kalak Karo enda la pernah tepat waktu, 1 jam, 1 jam setengah kadang-kadang molor waktuta. Padahal 1 jam setengah e enggo banci sidahiken melala dahin rumah tangga si tadingken kita ndai, kalak si leben reh ndai. Mari kita memulai dari diri kita sendiri, menghargai waktu. E maka, tepat waktu. Aku marenda kuinget, adina kalak la tepat waktu, aku minter stres perut. E maka, adi terlambat aku, enggo mis mesui beltekku. Adi erkiteken kubiasaken tepat waktu i bas tengah-tengah kegeluhenku. E maka senina-senina Moria ikataken i bas wari enda man banta, adi rukur kita maka i bas tep-tep perjumpan perlu kal kita menghargai waktu si nibereken Tuhan man banta. Ingetlah, kita nggeluh i bas ruang dan waktu genduari. I bas ruang dan waktu. Kerina ibereken Tuhan man banta waktu bali 24 jam, la lit si lebih 5 menit pe waktu si nibereken Tuhan man banta. Waktu pemere Dibata. Ubah kebiasanta. Thomas Adams pernah ngataken maka nina, kalak si nggit mereformasi dirina, pasti enggo melala ia mereformasi kalak si deban. Jadi semua dimulai dari diri sendiri. Buka dirinta, gelahna banci silakoken si mehuli i bas new normal life enda, kita harus berani berubah. Fleksibel cara berpikirta. Adi la kita fleksibel, adi nina dosen kami, pembimbing kami rusur i bas Singapura nari, Pendeta Doktor Paul Chu. Jika Anda tidak berpikiran fleksibel, Anda akan mati. Kita akan sakit oleh cara berpikirta yang tidak mau berubah. E maka fleksibelkan hidup kita. Ubah, ula kita nggit sakit erkiteken kalak si deban. Ubah cara berpikirta, kita harus berani ke arah yang lebih baik di era new normal life enda. Tuhan si masu-masu kita kerina.